Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja zaste añára ekkán zaga mazé zaste becá becí báiyain ókkol boiyóre zaste iftari ókkol goijjé. E iftari ayozon goijjé zaste ARYC torfóttun. So, aijja e iftarir mazé ayozon ki ki goijjé de yían zaste fura bídiyor mazé onorare deháiyum. Foóila fastíkor mazé añára cúruttún aiyóre ekkán zaga mazé zaste añárar báiyaine dóriyóre zaste telfal ógore zaste bogore félaiye, zate añára eçé boiyóre iftari gorí fari. Toi tar baade ziín niki aitem ókkol asé, ei aitem ókkol loi ainné iftarir mazé ziín ziín naki noóibo. Toi añára tormus ókkol loi ainné, tar baade kola ainné, onorá soón. Toi kola ainné, kola anárar baade zaste sona but ziín niki asé, híin zaste pakit bóri loi ainné. Toi tar baade añárar báiyaine dóri zaste ekzone ek ekkán ham gorí félai, añára onorá soón. Toi onorá soón, zar bútore añára beggúne mili zuli hasgán goijjí. Toi añárar báiyain zaste beggún ekkán zagar mazé boiccí, añára ekkán zagat bonor baade zaste eçé añárar kissú boro báiyain ókkol, añárar kissú sár ókkol zaste añárare advice ókkol der. Foóila fastíkor mazé añára Kuran Córif diyóre cúru goijjí, uggúa Kuran Córif telawat goijjé añárar bái Riyaz bái. وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ. Toi Kuran telawat céc gorónor baade añárar uggúa areggúa boro bái special guest zaste, íba zaste añárar zedún niki báiyain ókkol asé, híinoré zaste kissú advice ókkol diyé. Eddákottu zaste añárar báiyain zedún niki asé aiccí, híinoré zaste kissú añárare advice ókkol der. Ar eddákottu zaste ziín niki añárar báiyain hodún ar hodún asé, híine zaste has gorír. Toi ar kissú zaste tormus haçer, onorá soón, kissú zaste tormus ógore haçer, toi zar bútore te ham gorér diyóre tormus haçer kiyó. Ar kiyó zaste eilla córbot ókkolore zaste plastikor golosot mare borer. Toi onorá soón, toi añárar Jamal báiye has gorér. Toi ar kissú zaste híinilla zar zar bútore fottí ekzon olla bóliyóre zaste tala mare zaste, zar filet tala bóliyóre zaste ki gorér, iftari zargín tare sira sira dibolla bóliyóre filet borer. Toi onorá soón, toi lastottu zaste añára beggúlun zaste híinilla iftari goríbolla bóliyóre bogí giyói. Onorá soón, añára zedún niki meheman ókkol asé, hé meheman ókkol zaste beggún iftari goríbolla bóli bogí giyói. Becá becí kúci lage de kiyólla hoité gile, aijja zaste añára bibinno dóronor kempottún zaste, edún zaste 50 zon, 60 zon zaste, yong fuain ókkol zaste, endilla ekkán zaga mazé zaste, boiyóre zaste, beggún ekku fáñti boiyóre iftari gorí fari de yían añáttun zaste becá becí kúci lage. Toi ARYC zibá niki organization or admin asé, íbare becá becí cúkuriya. Hás gorí endilla uggúa wonderful añáralla bóliyóre organize goijjé de, iftar organize goijjé de yíanolla bóliyóre añár torfóttun ar añárar beggúnor torfóttun onoráre becá becí cúkuriya zanair. Toi añárattú lastottu zaste añára iftari ókkol gorí félaiyi. Toi onorá soón, iftari zehón thaim óiye añára iftari gorí félaiyi, alhamdulillah. Toi onoráttu zodi bídiyo bála lage de tákile onorá fottí ekzon zaste bídiyore share gorí diban. Toi hás gorí yían ekkán óilde bicí ekkán kúci lage de ekkán jinis, edún báiyain zaste añára ekku fáñti iftari gorí faijjí de yíanolla bóliyóre. Toi hás gorí aijjar bídiyo eddúr foijjonto. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.